Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdingdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ada kamin mamang. Naimbag nga daw yo, mamang. Naimbag, tadasapa kayo asimangpet. Nagpintas gayam ti balayo, mamang. Naglawa? Wan, isungado ti matrabaho dito'y Mara. Kat namnamaak nga amob ti makibagay. Ha? Wan, mamang. Aramidak ti amin, aging ga iti kabaalak. Kat si Kabat Paulo, amok nga dan asawam. Ngabdi mo ko maliplipatan no asino tinang padakkelkan ka. Amok day ta mamang. Katsapay kumatay kanyo iti gundaway ni Mara, tapno mamamuyo anay bag. Saan na nalakat isumrak iti sabali a pamilya, Mara? Masapol nga amom no anya ti pagluglugaram di ti abalay. Katandaanam, siyak ti masurot di ti abalay. Sige, panawan kayo pa dito'y. Tainak isagana ti makan iji kusina. Paulo, sa anak samot a welcome di ti balayo. Mara, pasensya amla ko man ni mamang. Kas di nalaeng, ngam nasingpat ni mamang. Naklaatla siguro, gapoy ti tatapan ang asawa kon. Ngam, ipaayam iti panawan, tapno maaklon na nga dan manugang na. Maawatak matkit din ni mamang. Ngam, kasla na nadagsan ti dara na kanyak. Marikrik tayo ta, Paulo. Tigagda nagtakasaritak to ni mamang, apaman na may kanak iti gundaway. Agyamanak, Paulo. Sapay ko matadumteng to ti gundaway, amaklunak akamong ti pamilyayo. Mapasamak day Tamara. Basta an anusang pailaeng ni mamang. Mamang, tulungan kayo nga agluto. Saanen, ang mga numasayang laang numaditipan nakaluto na. Kabaala kalutuan day ta, mamang. Siya akong ti mangituloy. Sige, para makita no na imas matlaang tilutuam. Siyak ti para luto dito abalay. Iso nga amudan no kasano ti timplak iti ilutlutong. Nagbangro matan day tamalutlotaw. Ay, nay, si kamot gayam taglutluto, Mara. Intuloy ko lang tilutlutuan ni mamang, lolo. Kastaya. Wen, tatang, para makita no pumasamot lang ka na kayo tilutuan na. Nay, apay kumaasaan. Kat saan kami anapili iti makan? Si kaat talaga, Gloria. Di ka kitagyaman, taam mo tamanugang mo, ti aglutaw. Diyak pa'y lapiaran, tatang. Narigatan, ang mga numasayang laang no saan na naimas. Ay na, Gloria, tanangamot at ipanagsasaom. Masaksakitan mo't animara iti kasta nga ibakbagam. Okay lang, lolo. Kaya't ko lang nga masigurado asaan kayo ang mabisinan. Gapoy ti saan ang naimas apan nakaluto ti maidasar ka na kayo amakan no bilang laeng, tatang. Nalpasa ko na nagdalos dito kusina. Ada ka di pa ipaarami, Jo? Anya, nakadaluskan ko nam? Kasta, ti ko nam adadalusam? Kita amanday ta, kasla saan na napurasan? Sige ta, ulit klaangan, mamang. Kita dagiti plato, kasla nakalanlanit. Saan mo ka di nga amuti agugas iti pinggan?
Pasensya kayon, mamang. Ulitak lang nga ugasan. Mamang, mabalin mo't nga ibagay dahil ka ni Mara iti nasaya tawagas Ar-aramidin naman ti amin tapno makontento kayo iti trabaho na. Iso nga rod nga isursurok, Paulo. Saan nga ayayab ti panakiasawa? Saan nga umdas ti puro ayat laeng? Naskan nga amom ti agtagibalay. Uwan, mamang. Maawatak. Agpaiso? Maawatam? Apay nga rod nga amin nga aramidam kat puro amin kamali. Mamang, saan mo takas ka rin na amaaramid na adagos ti kayat yo? Adalin na pa'y mo't anaimbag tapno makontento kayo. Amok day ta, Paulo. Ngamrumba nga ita kat amunan ter aramidan na. Nakalaklak ka dagiti ipaparamid ko kankwana ngam di namat masursurutan. Mara, sige. Aginanakan. Siya kung timang doble ang mangugas kadagiti pinggan. Ha? Alan? Ay, saan at trabaho ti lalaki day ta, Paulo? Trabaho day ta ti babae. Iso abayam nga iso ti mga ramid. Kasano makasursuro no kasta ti aramidem? Mamang, awan tayo ni ti kadaanan na pamati. Ti trabaho iti balay kat pagtintinulungan itanda kita agasawa. Di nakisuro iti bukod ko pagtangan, Paulo. Siyak ti rumbang abasurot. Ala, lepas am amin nga ipapaaramid ko ken kamara. Tapno masurom adagos. Denggen kani subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Paulo, siya kun ti mangisagana iti armo-sarmo. Saanin, Mara? Isagsaganan ni Mamang. Ngam, kapaulak mo Saan tan nga ipilit? Ang mga numakaungat manin ni Mamang. Di ka agdanag, ta sa anak mo makiririkan ko, ana. Amok day ta, Mara. Ngambay-bay amlatan ni Mamang no iso ti kayat na. Paulo, umay ka manganan. Dayjayan. Agayabon ni Mamang. Nakasaganan ti makan. Sige. Mamang. Ala, mangan kan sakbay amapan kag trabaho, Paulo. Agyaman ak Mamang. Mara, umay kamutin. Para kan kapay laeng tilinutok, Paulo. Madamdama ka na mangan, Mara. Sige lang, mamang. Ala, umunakan amangan, Paulo. Sige, mangan kan. Kabaalan ni Mara alutuan ti kanan na. Mara, okay ka lang? Apay? Ada parikot, Mara? Awan, mamang. Ala, mangan kan, Paulo. Amangan numala daw kay ti trabaho. Payla ang anagamamu kami iti katugangak, nadlaw kon anadagsen tirik na nakanyak manang Emmy. Sakbay ang nagkalaysa kami kani Paulo, imbagan ti inana ang makipagnaed kami kanupay lakadakwada, tasaan pa'y ang nakasagana amayadayukan kwa na ti asawak. Imanugotak, takayat kumatimaya sa dag iti katugangak. Ngamjak ni namnama, asabaligayam at talaga ti ugali na. Iti panagnaedmin iti balay da Paulo, talaga nga impakita kanyak ti inana, adinak kayat nga agbalin nga asawa ti anak na. Uray asino ti nakasango, no kayat nak apabainan, aramidan na latta. Ngam naganano sakmanang, taim pagarup ko nga agbaliw tumatlaeng ti kasjay atrato na kanyak.
ken impagpagapok iti lolo ni Paulo ang nakasingsingpet kanya. Mara, apo. Apay lolo, ada ka di masapulyo? Awan mo't kitde, apo. Kaya't kalaang ang makasarsarita. May papanidaan niya lolo. Abok ang marigrigatan kan ang makidangdanggay kan ni Gloria. Saan mat lolo? Saan kan nga aglibak, apo? Makitkitak ti madi at rato nakan ka. Pasensya kayon lolo. Nagbalbalinak abagan kada kayo diti balayo. Ay saan asikati ayan ti parikot, Mara? No di ka ti katugangam. Ni Gloria nga anak ka. Amangan ngamin no talaga adinak kaya't apara ka ni Paulo, lolo. Amok, no anya ti makagapo, Mara. Amaw, edi agkatauban kayo, kat kaas-asawa naman iti day di ama ni Paulaw. Kastamat laeng tinapadasan na kadagi di katugangan na. Ha? Agpaiso, lolo? Wan, Mara. Pinarigat mo't laeng ti katugangan na. Sinubok kan tinagibasit na. Ang man niya tinaramit na. Nagan-anaws iso aday jay. Nagbalin anatibkar. Iso ka di akastoy mo titrato na kanyak, lolo? Posible na ita, Mara. Amom nga main. Ada dagiti sugat analakam iti napalabas. Amabalin maipasa iti sa balay. Adi tay mapupuutan. Amumat gayam ni mamang ti sakit ang napadasan na. Ngam apay akas dito iparparik na iti sa bali. Naitangarod kahit. Amom nga men. Saan nga amin a tao kat nalaka ang makalipat? Saan daan nalaka ang makaamires? Anyarod ti aramida, lolo. Agpasensya ka. Aganos ka. Kan padasam nga awatan no apay akas jay ti kababalin na. Kasano no jakon kabaalan, lolo? Kat dumtang to jaal daw amasong batak mutan ni mamang. Saan ka mababalaw no bilang mapasamak dayta, apok? Ngam aging ga iti mabalain, di mo araramidan. Panunutam ko mga isulat ta, ti ina ti asawam, nga inamatan. Sige, lolo. Surutak ti bagbagayo. Kasta ti kayat ko amang ngagkan ka, Mara. Agbalin ka anatibkar balasang ko. Kahit mamati ak adumtang to ti aldaw. Ang makaamiris tumatlaeng ni Gloria. Tita Mara, lab nakakadin ni Lola Gloria? Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ha? Ay, siyempre mo't ani ko. Ngam apay akasla saan mat? Pag ko na amat ni ko. Saan aya nga asawa na ka ni Tito Paulo? Rumbang kumanaragsak na makitkita na ka? Ngam saan mat? Kanahin nga ungot ni Lola Gloria no kasasaw na ka. Nico, Ha? adya ka di na kita nga ibagbagam. Ubing ka pa'y, di mo pa'y maawatan ti amin. Ngam love ni Tito Paulo ni Tita Mara, Lola. Rumbang kumaalove mo mat. Ha? Apay, Lola.
Di mo kaya't nagbalin na kapamilya ni Tita Mara? Aba, kasi di pakpakitam kan kuana. Nakauyong ka kan kuana, Lola. Idinto to nakasingsing pat ni Tita Mara. Iso ako ma, love mo matan, Lola. Gloria, apay ayang nga aging kaita kat di mo maaklon ni Mara aparten ti pamilya tayaw. Kasano, awan pa'y naramid na asana kamali. Nga ta, wano talaga dagiti kamali na laeng ti sapsapulam. Saan mo takas jay, tatang? Gloria, amok asaan basta maaklon mo nga dan asawa ni Paulaw. Saan ka di akas tamat, tinapasaram idi kakalkalay sayo pa'y laeng itiday di asawam. Amok, tatang. Amok nga damot kamalik. Nasaya at tabigbigam gayam. Siguro panawon matan tapno amerisam no apay akas tati aramidam kan ni Mara. Mabuti nga ngamin mapukaw ko ti anak ko, tatang. Gloria, saan mapukaw kan ni Paulo? No, saya atam titratom iti asawa na. Ngem no saan ka nga agbalew? Ay, amangan no pomudno, day ta pagbot-bot nga. Mamang, mabalin kayo kadi akasarita? Hanya man day tanmara. No maipanggap day ta kadagiti palpak nga aramid mo diti balay. Pangaasip ta din ako ni istorbon pay. Apay ngamin ang nagrigat kayo akasarita, mamang. Orayan niya ti aramidak. Pasig akam mali ti makitkita yu kanyak. Amom, manipod dimteng ka diti balay. Awan inaramid mo, no diti mangdadaol iti kinaulimok da iti apagtaangan. Awan inaramid ko ama di iti da iti apagtaangan, mamang. Sinurot ko amin na kayat yu. Inananusak ti madi at trato yu kanyak. Tasong-basong-batan nakitan. Awan respeto manay kamang. Respeto? Amo yu asawan day ta. Ngapsyak. Sandak nga amo nga irespeto nga asawa ti anak yu. Saan mo nga ipilit ti magim kanyak? Ta iti uray ka anuman. Di kan tumaklon aparte ti pamilyami. Diyak ipilpilit ti bagi kada kayo, mamang. Ngamjak mat itulok at agtagibas itandaklatan. Adiyo pa'y amunoan niya talaga ti kinataok. Awan tinaskan nga amok iti kinataom. Basta ti amok, saan ka akayat para ka ni Paulo? Imbagayo ko man idipay ka ni Paulo. Asaan nakapakasaran, tasandak akayat. Ngam saan nyo nga inaramid? Kat itatasawa na kun ti anak nyo, sayo ibagbaga dagita kanyak. Nagbastos ka matan? Saan nakabastos, mamang? Ikalkalin tagaklaang ti bagik. Diyak naminan kabailan ti panang tagtagibas sityo kanyak. Asawa nak ti anak yu, mamang. Kat saan yun amabaliwan pa'y dayta? Awan panawon ko iti drama, Mara. Sapay ko, ma. Tadumtang to ti aldaw ama amiris yu. Ada kayo ti ayan ti kamali iti kastoy ama paspasamak kada tayo, mamang.
Nalabit adimtengak iti punto, adjakon kabailan nga ilimod ti marikriknak manang Emmy. Iso a kinasaritak ti katugangak, maipapan iti naalas at trato na kanyak. No pa'y kasta, inka gumaak ti nagbalin lata na respeto, tauray balibaliktadan ti lubong, isulat ta ti ina ti asawak. Maawatak kumamot ti sitwasyon ko iti balayda, no talaga nga adamadi nga inaramid ko, ngam awan met. Saan na aday tamanang, tungtong palag mo ti amin akayat na nga aramidak. No makangagak iti saan anasaya at manipod kankwana, yalang-alang kulatan, ngam kaskas di anaalas ti trato na kanyak. Apaman ang nakasaritak ti katugangak, impagarup ko nung makaamirisan kat agbaliwan, ngam kastoy tinapasamak. Apingawan tagtagtagari kada kayo, mamang. Mara, diyo pa'y sagidan tinakadasara ka na niti sangoy. Ada ka din napasamak? Ay awan! Awan din napasamak. Saan ka di, Mara? No awan tinapasamak, mamang. Apay nga roda kasta ti tono ti panagsauyo. Anya ka din manan ti parikot, mamang. Apay adi mo damagan di ta asawam. Di na lang arudan amo ti agtrabaho ang nasaya at niti balay. Nagtadumpay ti dila na. Apay, anya nga min tinapasamak. Song batan na konday tanalaing nga asawam. Awan respeto na kanyak. Respetuan kayo, mamang. Iso na lang tadyakon kabailan ti panang tagtagibasityo kanyak. Oh, makitang Paulo. Mapanag na kamitan. Batan na kunday tanalaing nga asawam. Mama. Uray nga minanya ti aramidak. Talaga asandak ang maaklon nga asawa ni Paulo. Mamang, amangan mo't no... Amangan no anya, Paulo. Kayat mo apalabsek ti panang sungbat kanyak day tanalaing nga asawam. Saan na ka nalaing asumungbat, mamaang? Italaang nga inkalintagak ti bagik. Didakmat namin ikan iti gundaway amang ipanaknak iti bagik kada kayo. Awanan ti rumbang apanaknakam. Tay di pa'y laeng. Talaga saan ka maibagay ka ni Paulo? Mamang, saan kumamot takas ta ti ibagbagayo? No kastamot laeng. Nasaysaya at siguro no pumanawak laengan dito eh. No talaga asandak ang maaklon nga agbalin akamang ti pamilyayo. Mara, di ka kumamot agsawi ti kasta. Diyak kaya ta siyak ti agbalin a rason ti diyo pag kinaawatan ka ni mamang Paulo. Iso ap pumanawak laengan. Mabalin ka day nga agsarita ta. Tatang, no ba ipanggap day takin ni Mara? Nasa isaya ata saan laengan. Mom Gloria, di mo mapupuutan nga agbalbalin ka nakas iti day di katugangam anang tagtagibasit ken ka. Saan mo ta, tatang? Man, Gloria, di mo makitkita no kasanaw aparparigatam ni Mara. No kasano atratuam di manugang mo. Awanan, tinagdumaan nyo iti day di katugangam a babae. Saan nakakasta, tatang? Sa balimot day jay.
Saan aya akas tamot laeng ti inaramid ken kaday di katugangam a babae. Apaman ang nagkalaysa kayo iti ama ni Paulo. Tinagibasit na ka. Nga oraan niya ti inararamid mo, di nakakinayat. Damagak man ken ka, Gloria. Anya ti marikriknam kadagiti apanawan. Nasakit, tatang. Kahit anya iti panagkunam ti marikrik na ita ni Mara. Napatagkadikan ka ni Paulo. Siyempre mo, tatang. Anak ko ni Paulo. Panagkunam ka de. Maragsakan nga tati anak mo iti kastangar aramidam iti asawa na. Di mo ammo no kasano ti Rig at ti anak mo nga da iti nagbaitan nyo kan ni Mara. Diyak kaya't masakitan ti anak ko, tatang. Nga mapaspasakitam ni Paulo. Kasalaan nga iso. Nang nangro na una yan ti asawa na. Iso nga agamiris kakuma, Gloria. Mamang, kaya't dak ka na makasarita. Iso a pinaayaban dak. Mara, amok ang nagbalin na sa limuot ti biyag mo di ti pagtaengan mi gapo kanyak. Ha? Day talakit di ti makagapo. No apay akayat mun ti pumanaw. Saan ka di? Diyak namin amo. No anya ti madikanyak, mamang. Aramidak mo ti amin nakabailak. Ngam awan lata ti kaisiskan na kada kayo. Siyak, ti ayan ti bidot, Mara. Mamang? Amom, idi nagkasar kami iti day ti papang ni Paulo. Kasla akbatlakan ka. Simbang bayak iti may sa abalay asandak amaaklon nga asawa ti anak da. Inaramid ko ti amin. Ngamkaskan ka. Awan nagmamaayad na. Kanayon nga dakurang. Mamang? Iso nga ididimteng kay ti biyag mi. Diyak napuutan nga aramidak gaya mun kan katikas iti napasarak idi. Diyak nakita no kasano kapatagkan ka ti anak ko. Gaputasaan ka nga impaayan iti gundaw ay. Mabutengak ngamin amapukaw ko ti anak ko, Mara. Mamang, iti kaanuman, saan ko nga agawon kada kayo ni Paulo? Saan to ang mapasamak dayta? Amok dayta, Mara. Iso nga agkid-kidawak iti pamakawan. Sapay lako bata mapakawan na. Gapo iti panaglablabas ko. Gapo iti tratukan ka iti kalabas. Pakawanan na kuma. Balasang ko. Itaman pa'y. Ne, da kayo matgayam, tatang. Nagapon nyo. Nagsapa kayo arimwar, ah. Wain, taan na pa anak nagpagnapag na iti plaza. Nag-ersisyo ak, Gloria. Kasta ka di, tatang. Mayat nga ron no kasta. Ay, sigurado mabisin kayong tatang. Adan nakasagana maka ni Komedor. Ni Mara tinagluto.
Nay, milagro. Manugot ka, ani Mara, tinagluto. Apay ket din asaan. Nalaingmot nga agluto ti asawa ni Paulo, tatang. Mabati ak magustuhan nyo ti inluto na. Alan tatang, ikay agar mo saran, ta sigurado amabisin kayo. Kumusta ka mo't dito'y balay, Mara? Okay akon, Paulo. Di nakpagdanagan. Nasayat nga rin kasta. Amom, nakaragrag sakak. Tamayatan tilindangan niyo ko ni Mamang. Agkabadungalan kayon. Nakarkaro pa'y kanyak, Paulo. Kamaudyanan na. Nagbunga mo't laangan ti panagtup-tupol ko. Iso nga ita, awanan ti rumbang apagamkak. Agyaman na kiti panaganos. Kan panangaw-awat mo iti inak, Mara. Agyaman ak unay. Awan anyaman na. Kaya't kumatagi daw iti pamakawan, no adadagi di gundaway ang nagkalintaganak ka ni Mamang. Maawatak no apa ang naaramid mo ti kasjay. Ngam ti pagyaman ak unay kan ka. Nagtali na iti panagraam mo iti inak. Agsipod ta inak mo ta ni Mamang. Ta idi manugutak ang makikalay sa kan ka. Impatag kumatan ti amin anapatagkan ka, Paulo. Oray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa. Ti istorya tayo, istorya mo met kabsat. Nagmayat ta talaga ti biyag mo niya. Amin na kayat mo, nagunod mo. Ngamsyak, sipod kinaubing ta, jak napadasan ti kasi tinapadasam. Manong, saan ko abasol? No apay ang naging inawa ti biyag ko idi nga mitisi ka. Amom kada kabayatan nga ayamon ti barong ayam mo. Syak, aglakla ko akiti dyaryo. Tapno maadanak lang iti bukod ko akwarta. Kat magatang ko dagiti kasapulak. Ngamjak mat kinayatakas di tinapasamak, Manong. Julia, oray maminsan lang. Napanunot nak ka di. Kabayatan namang mangan kay tinaimas. Kan adda baro a sapatos mo. Anya nga ti kayat mo nga ramidak, Manong. Isublik ti napalabas, tap na maitad ko kan kadagita nga ibagbagam. Talaga saan maamaawatan? Saan lang nga material abanag ti pagsarsaritaan ta ditoy? Kat anya nga ti kayat mo nga aramidak. Agkidawak kan kay ti pamakawan, gapo kadagiti na ipaay idi dagiti dadakkel ta saan mo ang napasaran? Jak ibagbagang agkid daw ka kanya kiti pamakawan. Kaya't ko lang nga mangnagan manipod kan ka, asaan na patas ti trato kadata dagiti dadakkel ta. Amok day ta, Manong. Ngam anya ti maramidak kat ubingak pay mo tidi. Ngamita, saan kan nga ubi nga basit? Amo munti nga napod no. Ngam anya ti naramit mo. Awan. Diyak lang pagarop. Akas tagayam ka o nagtiguraan na italimang iti barukong mo, Manong. Gapot ati amom. Siyak di kabsat mo anatangken ti ulo na. Ngamit kinapod no na. Di makilak nga awan na pulos suporta kanyak dagi dinaganak ta. Manong, maawatan ka. Ngam uray anya apalawag ti aramidak. Talaga saan ka adumngag. Gapot ay ti kinaunday ti panawan. Puro pa nangilawlawag tinangag kumanipod kan ka. Ngam awan apulos ti naramid mo. Kaya't kumot nga urnusan, Manong. No talaga kinayat mo. Di pa'y kuma nga inaramid mo. Julia, anya ti kaya tasawon dagitoy. Anya dagita, Manong? Di ka naglibak. Naduktalak dagitoy a resibo. Resibo dagiti kwarta nga inuwar mo iti bangko. Ngayon patpatulod idikan ka ni Papa. Manong? Nabayag gaya matinultulungan na ka ni Papa. Diyak mo nga. Saan mo nga mo? Manugaya mataon na nagaw-awat kay ti kwarta manipod ka ni Papa. Itay baga madimam mo.
Manong, please, denggenak pa'y ko ma. Mano adaras nga masidagak edi iti day di papa. Nagpakpaka siya katulungan nak. Ngam awan na pulos ti intad na kanyak nga uray sinti mo. Ngam sika, tinultulungan na ka. Gaputa sika lang ti kaikyat ng anak. Aging gagayam iti dadakkeltan. Sana pulos na nagbaliw ti trato na kanyak. Manong, saan ko adinawat dagita? Disnudo nga intod dayta ni papa. Dahil tangarte na sakit. Tinak man lang na panunot. Naging-awa ti biyak mo. Ngamsyak, saan? Mabuta nga ngamin amang ibagakan ka idi Manong. Tamo ka saan mo ang maawatan. Gapo nga rod iti saan apatas at trato kadata ni papa. Kat kinaykayat mo ngayon limod kanyak ti amin? Agrigrigat ang nagtrabaho? Ngamsi ka, suportado na ka ni papa? Diyak ngamin kaya tagumura ka kanyak Manong. Amom ka ding aging gaita. Diyak pa'y lang maawatan. No apay akay kayat na ka ni papa. No apay akas lasik ka lang danak na. Manong. Kat si kamat, imas mo tikas di atrato ni papa. Di mo man lang napanunot nga dakabsat mo nga agsagsagaba. Gapo iti saan na patas at trato na kadata. Antilani, kayat ko amaamuan ti kinapod no. Apay asan na patas ti trato day di papakada kami ni Julia. Auntie, pangaasiyo ta ibagayo ko mano apay. Diyak kaya't ako maro tigura kanyak ni Manong. Kakaanakan. Diyak mo't pulos ni namnama. Akas to'y tinagtungpalan ti kasjay nga inaramid ni papayo idi. Saan kami nga ubing nga basit, ante? Mano atawon nga agbirbero ka kiti sungbat. Ket ita, naduktalak asipod pay. Tultulungan latagayam day di papa ni Julia. Idi naamuan ni papayo nga agdadagsan ti inayo. Inararapaap na ababae ti agbalin nga anak da. Saan na akayat ti lalaki? Gapu ka dagiti nadamdamag na nga aramid dagiti anak a lalaki dagiti gagayam na. Iso na upay idi lalaki nin agbalin nga anak da. Kat si kaday tama ko'y. Anya? Idi nagsikugmanan ti inayo iti may kaduagon daway. Si katinagbalin nga anak da, Julia. Kat kasta unay aragsak ni papayo. Manipod idin, impamaysanan ti atensyon na ka ni Julia nga ading mo, makoy. Isumot lagayam akas lain laksid nak nga anak. Saan na kasta, makoy? Saan na ka nga inlaksid ti amam? Kasanama ko na yun day ta, ante. Kat sipod kinaubing ko. Jack pulos na rin na ngayon patagnak day di papa. Idadan nakam ko. Binaybayan na ka nagtrabaho. Gaputa di na kayat nga itad kanyak dagiti ipapaay na ka ni Julia. Nakunak day ta. Gaputa sakbay apimusay ti amayo. Ada imbilin na kanyak. Anya day ta, ante? Ada imbati na atawidan nyo ka ni Julia. Kat umayto ti abogado na, tapno pagsaritaan tayo ti maipapan iti dayta. Anya? Auntie, Ada bingay mong makoy. Saan nakaabinaybayan day di papam? Kaya't na ti makasubot kan ka. Ngam di na naiturod nga imbagakan ka. Gaputaam muna ang nalaos ti guram kan kwa na. Oraan niya pa'y dita atawid niya imbati na. Naladawon ti amin, Antilani. Saan na mapunas ta nyaman nga imbati na atawid ti gura nga imukuok iti barukong ko. Amok ang nalaos ti guram iti amam. Ngam sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw ama pakawan mo. Kat maisublim ti pamatag kan napintas at tratum kan ni Julia akabsat mo.
Palawag ti imbaga ti attorney anti. Dakdakkel nga amang ti bingay ni Julia ngam siyak. Ngam sana ko na nasdaaw. Taamok ani Julia ti talaga akay kayat na. Manong, jak amo day jay. Saan kan ngagpalawag? Agdadata talaga akay kayat na kaday di papa. Sana kastoy ti kayat ang mapasamak ti amayo. Saan kayo ko mga agriring agkabsat? Tanya ko matirumbang amarik na ti anak nga arig na nga inabando na ti amana, Auntie Lani. Anya ti kayat yo? Agyaman akin ko na? No kayat mo, Manong. Gudwaan talaang Diyak ka sa pulan ti kaasim, Julia. Makoy, Diyak kayatin, Auntie. Sa anak nga interesado iti anyaman nga imbati na atawid mi. Atawid ko. Awanan ti maramida na tapno mapunas ti gurak ken kuana. Oran niya pa iti imbati na kinabaknang. Saan na mabaliwan ti napalabas? Makoy, daytoy laangan tinabatbati a koneksyon mo iti amaam. Diyak ka sa pulan ti koneksyon ken kuana. Diyak ka sa pulan ti komunekta iti may sa atao nga uray kaano man. Di inakpulos pinariknaan iti pamatag. Manipod kinaubing ko, jak pulos na rik na nga impatagnak ti amak manang Emmy. Nalawlawaganak laangan, idi naamwak ti kinapudno, iti ikit ko akabsat day di papa. Kat nasaksakit manen ariniknak ti saan apatas atawid nga imbati na kada kami nga agkabsat. Gapo iti kasdya nga inaramid day di papa, imadayo ti riknak iti kabsat ko. Naitatak nga minan iti panunot ko, nga isulaeng ti impateg daydi amami. Manong, mabalin ka din nga agsarita ta? Awanin ti rumbang nga pagsaritaan ta. Apay aya ka na yun nak nga abugan no masidagakan ka. Anya aya ti basol ko, Manong. Gaputa saan mo ang napadasan tinagdalanak. Nang runay di pimusayin day di mama. Saan mo ang napadasan tinaturog ang mabisin. Tinagnag na tapno makadanon lang iti pagadalan. Tinagkid daw iti tulong iti day di papa. Ngam na paay. Kunak nagpada ta nga impatag day di papa, Manong. Saan, Julia? Sikalaan day ta. Sikalaan ti kay kayat na. Impaay na ti amin ken ka. Gamsyak. Uray ka sa pulak lao na yan. Di na pulos impaay kanyak. Iso akas taunay tiguram kanyak, Manong. Ti amom kat saan ka maawatan? Kasano ang maawatan nak? Kat agdadata akay kayat mo tar aramidan ken ka iti day di papa. Awan pa'y pulos simpatyam kanyak. Kaslakla sa bali at tao para ken ka. Saan apod no day ta, Manong? Agkabsat ta. Jakam mo. Nadapay serbi na kanyak day ta abalikas, Julia. Jakam mo. Apay apinaya bandak, Tata Ernesto. Kaya't ko nga ipakita ken ka dagiti daan asurat day di papam para ken ka baraw. Ngem awan kirad na anang ited idiken ka. Iso nga impaidulin na kanyak. Surat day di papa apara kanyak. Apay nga indalan na pa iti surat dagiti kayat na nga ibaga. Gaputa di na iturad ti simango idiken ka. Amo na nga men adakkel tinagkurangan na ken ka makahoy.
sipod ka ubing mo. Ngam di na kinabailan nga aklunan iti sangom. Amok ti amin. Gaputa na bayag ang nagpaayak iti pamilyayo Baraok. Saan laaday ta? Harig nakasingidan agayam tinangibilangan kanyak day di amam. Nga oray no iso ti amok. Iso ang nagtalik kanyak day di papam. Tata Ernesto, Amo na adakkel ti nagkurangan na ken ka. Kat kayat na kumati sumubot ka dagiti panawain, adi na naiparik na ti panangipatag na ken ka. ngam apay nga tala nga naamuak ti may papan kadagiti asurat tata. Gaputa binilin nak ide, ajak kanon ited pay ken kadagita Baraok. Gapu iti nalaos abain na. Napatag ka iti ama makoy, nga oray di na naiparik na ken kadayta. No talaga napatagak kan kuana. Apay nga aging gaita nga awanen. Marik naklat tati saan napatas at trato na kada kami kan ni Julia. Amom, makoy, Baraok. Numaminsan, tinalaos apa nang ipatag kat saan ama ipakita kadagiti material aba naglaeng amay paay. No daduma, marik na, wano maiparik na tinalaos apa matag, babaan kadagiti banag ama panawan nga agpaay para iti masaknan. Sapay lakuma, tamaawatam dayta, makoy. Makoy, Julia, masapol na pumanaw tayo dito'y. Ngumat nga itong tidanom, aglayusan. Ante Lani. Diyos ko, kasano itan, auntie? Kasano ti balay tayo? Julia, di mon panunutan dayta. Gusto ni Ante Lani. Napatpatag tibiyag tayo. Masapol lang makapanaw tayo dito. Darasan nyo, alaan yung dagiti napapatag agamit yung mabalin nyo abagkatan. Inakmatan alaan dagiti naskan nga ibatag. Wanante. Diyak ka mo no, anyat yung una at manong tulungan na. Alam lang ang dagiti ka ba alamading. Siya kunti makaamo ka dagiti daduma. Mabutang at manong. Di kagbutang ading ko. Sakti makaamukan ka. Agtinglay kayon kakanakan. Masapul ang makapanaw tayon. Abang ano di tayo kung makapanaw nung umatong tidanom. Wanante Lani. Yung kasanon ti balay tayo na maanad, auntie. Adamin dito'y dagiti pakalagling. Julia, napatpatag tibiyag tayo. Ito importante. Makapanaw tayong ditoy. Sige, iganam ti imak. Sakti makamukan ka ading. Uwan manong. Darasan. Ala, umay kayon kakanakan. Sakbay abala daw ti amin. Darasan nyo. Awanan ti balay tayo, manong. Talaga nadadaalan ka po iti bagyo. Awanan ti amin. Tinapatagkat nakalasat tayo kada Ante Lani, ading. Ngam kasano tayo amang rugimanan, manong. Ulilatan ademang. Sa ita, awan mo ti balay tayo anapanawan dagidi dadakkel ta. Nga madata pa ya si bibiyag ading ko. Dahil ti kapat ganita. Agyaman nagtadinak binaybayan, manong. Impagarup ko aga po iti sakit tinakamuk at baybayan na kun. Jak to pulos maaramid dayta, Julia, ading ko. Datalangan ti duwa na batbati dito abiyag. Rumbang langag din natapay iti naunday apanawan.
No daduma man ng Emmy, adadag iti pasamak wenno pagteng amasapol amapasaran tayo, tapno makaamiris wenno makita tayo no anya ti importante iti biag tayo. Jak pulos impagarop, aday di dawel ti panawen, anang dadael iti balay, anapanawan dagidi dadakkel mi, ti makagapo, tapno agsubli ti sigud alin nangan mi nga agkabsat. Nalabit na amiris ti tunggal may sa kada kami, ada kami laengen tinabatbati ito'y abiyag. Isa arumbang laeng nga agkapya kamin nga agkabsat. Manong, kunak no normal laang iditikas di atrato ken kaday di papa. Ngam italaan na amiris ko nga unfair gayam. Napalabasin ta amin, Julia. Diyak kaya't nga ibusan ti panawin kong agpapaidagali ti gura nga imukuok iti kaunggak. Kapulang iti napalabas. Manong. Day tatagpay so ading ko. Pasensya kan, Manong. Diyak mat ngamin amo no kasano akasao ka idi. Kasla ngamin adda pader iti nagbaetan ta, iti panagriknak. Kapo siguro tagduma ti lubong ta idi. Ngamita, awanan ti tubang ading. Uwan, Manong, impamatmat ti Diyos, anapatpatag ti pamilya, ngam tinoan yaman anamateryalan abanag. Manong, kayat ko nga itadkan kadagiti daddo mga impatawid kanyak tay di papa. Julia, saan na masapol nga ramidam dayta? Amo masanak mo't nga interesado iti kwarta. Amok dayta, ngam saan laang amay papanday to iti tawid, Manong. No di kat ti panagbalinta apatas nga agkabsat. Ading? Amo ka jakon masulnitan ti amin ang nagkurangak idiken ka, Manong. Ngam saan na masapol a sumubot ka kanyak? Babae ni ti kwarta. Saan laang amay papan iti kwarta daytoy, Manong? No di kat kayat ko nga ipakita, kan iparik na ti kinapatag mo kanyak. Ha? Oh, apay kasta ti panangkitam kanyak, Manong Makoy. Julia, ading. Amom ka ti nabayag nga inururay ko nga isawang mo dayta. Ita, nangagkumutlangan. No kasta nga rod, umanugot kan, Manong Makoy? Sigurado ka? Wan, Manong. Katagyaman iti panangitad mo kanyak iti gundaway, tapno panaknakak ti bagik. O sige, ading. Adakan ka dayta. Ngam no bilang lang tagkasapulan ka. Di kagbabay ni o masidag kan mangibaga kanyak, ha? Amo masidadaan na kamang saranay kan ka. Amok dayta, Manong Makoy. Kat agyaman unay kan ka. Maragsakanak, tanagkinaawatan kayon kani manong mo, Julia. Kaslaak na parutan iti siit iti barukong ko, anti. Italaang amariknak ti kastoy. Gapo, taawanan ti negatibo arik na iti kaunggan nyo. Nangruunan ni manong mo. Akasem, takinupikaw pan na dayjay arik na, iti lasod tinumano atawan. Wan nga rod, anti. Kaasimot ni manong ko. Angam ita, napunasan da arik na ni Makoy. Kat adapay gundaway yu amang iparik na iti pamatagyo iti tunggal maysa, balasang ko.
Amom Julia, ading. Iti kinado ti nagdalanan ta. Italaang nga narik na kajak kabailan ti mamimpinsan na mapukawan iti kabsat. Uray siyak manong, kastamot ti marikriknak. Kat no labsan ti agsarita, mariknak ti nakarkaro pa'y apam matag ko kan kakas manong ko. Mariknak kakayarigak ti nawaya-wayaan ti jak mailawlawag arik na. Kat amok anawaya ak itan amang ibaga iti anyaman kan ka manong. Ba nagakanayan kung ay kararag iti na marswa, ading. Saan analaka ti nagdalanan ta manong? Ngam tinapatag, adda na adal ta eleksyon. Puno day ta. Saan analaka ti nagdalanan ta? Gaputa intulok kung agbalay ti gura iti kaunggak. Kat jakmat ni namnama, nga ad-adda masakitan ka. Gapu iti panagululi magkulatan manong. Ngamit ha? Saan na masapol nga agpinpin na liiw ta ading ko? Masapol nga open ta iti tunggal maysa. Pudno day ta manong, tauray anya ti mapaspasamak, agkabsat talat ta. Wanading ko. Agkabsat ta. Kat saan na mabaliwan day ta kinapudno, nga urean niya pa iti pagdalanan ta. Kat ikarik, kas inauna, siyak ti agbalin na giya para ken ka. Iti kasta, magunod mo tinabaligi ang masakbayan. Saan ka abaybayan ading ko? Ikarik day ta.